Shalom. Salam mejuah-juah man banta kerina, perpulungen ni Tuhan japa pe ringan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ guna tanggal 15 seh 21 Februari, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Surga, ialoken kami kataNdu, Bapa sampat kami, bere kengasupen man kami, bas kami banci ngantusi, lebe asa si e pe bereken Tuhan kengasupen i bas kami banci makeken kataNdu. Ngerana Tuhan, kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Imamat 18 ayat 1 seh 5, bagenda kata Dibata. Persadan kula si nilarang. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man bangsa Israel bagenda, "Aku kap Tuhan Dibatandu. Ola ikut-ikut perbahanen bangsa Mesir inganndu tading ndube, ntah pe perbahanen bangsa Kanaan, ku ja kam Kubaba genduari. Ikutkenlah pedah-pedahKu, dalankenlah perentah-perentahKu. Aku kap Tuhan Dibatandu. Ikutkenlah pedah-pedah ras perentah-perentah si Kubereken man bandu. Adi bage perbahanenndu tentu selamat geluhndu. Aku kap Tuhan." Terjeng-jeng ngenca pengogen si jadi renungen man banta alu tema ngikutken pedah ras perentah. Kekelengen ni Tuhan, adi la lit kiniraturen i bas kegeluhenta enggo pasti melala masalah si man hadapen. Sebagai contoh saja, adi man, minem, medem la teratur, banci erbahanca kita sakit. Adi ate-ateta saja kita berlalu lintas, enggo pasti lit ka terjadi kekacauan ras kecelakaan. Selain si e, tentu melala masalah sosial si terjadi i tengah-tengah masyarakatta adi la lit kiniraturen. E maka i bas si e tentu tuhu-tuhu ibutuhken hukum, undang-undang, aturen-aturen, tata tertib ras debana. Adi ngerana kita kerna kiniraturen sosial rikutken informasi i bas AI nari, ikataken bagenda nina, "Keteraturan sosial berfungsi menciptakan kehidupan masyarakat yang harmonis, aman, dan tertib melalui kepatuhan terhadap norma. Fungsi utamanya mencakup mengatur perilaku individu, menjaga stabilitas sosial, mencegah konflik, serta memastikan hak dan kewajiban berjalan seimbang." PJJ-nta sendah ngerana kerna kiniraturen si iaplikasiken alu ngikutken pedah ras perentah Dibata, janah lit enda ikaitken ras tata gereja. Kekelengen ni Tuhan, ogenta sendah lit i teruh judul perikop persadan kula si nilarang. I bas terjemahan T.B. Lai edisi 2 nina kudusnya perkawinan. Isina secara garis besar e me perentah Dibata kerna kiniraturen i bas seksualitas. Kiniraturen i bas hal seksualitas enda isehken ku tengah-tengah bangsa Israel alu latar belakang si lit i bas ayat 3. I ja lit pengaruh budaya-budaya Mesir ras Kanaan si mbelin kerna perilaku seksual. Perilaku seksual si lit i bas budaya ntah pe kiniteken bangsa Mesir ras Kanaan la sue ras kiniteken bangsa Israel. Melala perilaku seksual si menyimpang. Kai saja perilaku seksual si menyimpang e? Banci sioge i bas ayat 6 seh 23 nari. Piga-piga si nitulisken i jenda e me ersada kula ras nande, ersada kula ras turang kandung, ersada kula ras kempu, ersada kula ras bibi turang bapa, ersada kula ras ndehara senina bapa, ersada kula ras ndehara anak, ersada kula ras diberu kalak, ersada kula sesama jenis, bage pe ersada kula ras asuh-asuhen. Si e kerina ilakoken bangsa Mesir ras Kanaan. Maka isuruh Tuhan Musa gelah pesehna man bangsa Israel, "Maka Aku kap Tuhan Dibatandu." Kalimat enda kurang lebih lit 21 kali isingetken bas kitab enda. Hal enda mempertegas identitas bangsa Israel sebagai bangsa pilihen Tuhan. Labo erkiteken kehebaten bangsa enda, tapi perkuah ate Tuhan. Dingen inti bas kitab enda e me kerna kebadian Dibata, bage pe kuga arusna bangsa Israel enda nembah ras nggeluh i adep-adepen Tuhan, gelah tetap mehuli persadan bangsa enda ras Tuhan. Enda me alasan penting maka bangsa enda harus setia ngikutken pedah-pedah Dibata. Adi perilaku seks si menyimpang ndai sempat ilakoken bangsa Israel, maka si ceda si pemena lebe adalah relasi ras Dibata. Sabap Dibata si nisembah Israel e me Dibata si badia. La ngena ate Dibata nandangi kerina perilaku seks si lakoken bangsa Mesir ras Kanaan. Kerina perbahanen si menyimpang ndai la maba keselamaten ku tengah-tengah bangsa Israel. Sementara misi Dibata e me maba keselamaten ku tengah-tengah bangsa Israel. Si peduaken, perilaku seks si menyimpang ndai banci ncedaken relasi antara keluarga i tengah-tengah bangsa Israel. Dibata si sembah Israel e me Dibata si ratur. Enggo iban Dibata pola-pola relasi si mehuli i tengah-tengah bangsa e. Kerina pola relasi si mehuli si enggo iban Dibata e banci hancur adi silakoken perilaku seks si menyimpang. Orang tua banci ate-atena man anak-anakna. Anak-anak pe pasti la kehamatina orang tuana, banci ate-atena man orang tuana. Kerina kalak banci ate-atena man kalak si deban nandangi hasrat seksualna. Adi pola relasi si mehuli i tengah-tengah masyarakat enggo lanai lit, enggo pasti terjadi kekacauan. Si peteluken, perilaku seks si menyimpang banci peturah pinakit menular si tentuna ncedai kesehatan masyarakat. E maka alu tegas Musa nehken kata Dibata ku tengah-tengah bangsa Israel, gelah patuh man Dibata alu ngelakoken kerina perentah-perentahNa, gelah ibereken Tuhan keselamaten. Ise pe si la patuh tentu ndatken akibatna, kena pinakit, ceda relasina ras kalak si deban, ntah pe dat ukumen bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, lit piga-piga hal si akap kami banci jadi perenungen i bas PJJ-nta sendah, rikutken ogen ras tema. Si pemena, ogenta sendah ngerana secara khusus kerna kiniraturen i bas pola relasi seksual i tengah-tengah masyarakat, ibenaken i bas keluarga. Pendidikan seks akap kami seh kal pentingna i bas jaman genduari enda, khususna man generasi muda. Pendidikan seks labo terjeng meteh kerna jenis kelamin ras alat-alat reproduksi saja. Pendidikan seks mencakup konsekuensi pola relasi si bakal terjadi adi la sipergunaken alu mehuli. Umpamana kasus MBA, married by accident, erjabu secara terpaksa erkiteken enggo leben mehuli kula si diberu. Tentu lit pola relasi si ceda baik antara si dilaki ras diberu, antara orang tua ras anak, antara keluarga si dilaki ras keluarga si diberu. Melala arapan orang tua man anak-anak banci jadi la tersehi erkiteken MBA ndai, bage pe man si bersangkutan, ya, si dilaki ras diberu, mungkin enggo lit cita-citana, tapi erkiteken MBA ndai enggo terhambat, bahkan enggo lanai banci terwujud cita-citana. Piah dungna perjabunna pe la sikap perban memang langa siap guna erjabu. Langa ka konsekuensi-konsekuensi si deban adi silakoken perilaku seks si menyimpang i bas kegeluhen si tetep wari. Enggo pasti ceda relasi si mehuli si enggo terjalin i tengah-tengah keluarga bage pe masyarakat. E maka i bas si e marilah radu ras sijaga gelah ola sempat terjadi perilaku seks si menyimpang. Si peduaken, PJJ-nta sendah ikaitken ras tata gereja. Kai kin tata gereja e? Rikutken informasi e nari bagenda nina, tata gereja GBKP adalah aturan dasar dan tata tertib sistematis yang mengatur kehidupan, pelayanan, dan organisasi GBKP yang berlandaskan teologi Calvinis. Ini mencakup tata dasar, tata pelayanan, tata kerja yang disusun untuk mengatur struktur organisasi, baik runggun, jemaat, klasis, sinode, serta prosedur gerejawi. Fungsi utamanya sebagai hukum internal gereja untuk menegakkan keadilan, perdamaian, dan keteraturan dalam pelayanan. Tata gereja ini memastikan setiap jemaat memahami prosedur gerejawi dan misi GBKP, yaitu melaksanakan persekutuan, kesaksian, dan pelayanan. Kai enda antusenna? Si pertama lebe, tentu kerina kita ngawani perpulungen GBKP wajib ngataken bujur man Tuhan. Erkiteken enggo lit tata gereja GBKP, bahkan enggo ka lit pembaruan tata gereja GBKP. Adi enggo lit pembaruan tata gereja, artina enggo melala perobahan-perobahan rikutken konteks kegeluhen gerejanta si terus berkembang. Arapenta tentuna kerina perobahan enda mabai kita kerina ku si mehuli sue ras Kata Dibata. Si peduaken, tentu kerina kita serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken emeritus, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu rikutken perpulungen harus memiliki tata gereja. Uga makana kita banci meteh aturen bas gerejanta, adi bukuna saja pe la lit ka bas kita. Si peteluken, kerina kita wajib meteh ras makeken tata gereja si enggo isepakati bersama i bas keputusen sidang sinode gerejanta. Enda menjadi pergumulenta ras-ras, erkiteken rikutken pengalaman si enggo-enggona, nterem kita bahkan serayan Pandita Pertua Diaken Emeritus si la tehna kai-kai saja si enggo jadi keputusen i bas sidang sinode. I bas si e tentu harus terus isosialisasiken kerina hal si enggo jadi keputusen i bas sidang sinode gerejanta, khususna kerna tata gereja GBKP. Terakhir, PJJ-nta sendah ngajuk kita kerina gelah ngikutken pedah ras perentah Dibata, alu bage geluh erkiniteken, bage pe kegeluhenta si tep-tep wari banci erdalan alu ratur, si mabai kita ku keselamaten. Dibata si sembah kita e me Dibata kiniraturen. Itepa Dibata alam semesta ras kerina isina alu ratur, sistematis, ras tuhu-tuhu terprogram. Samakana kerina banci erdalan alu mehuli. Raja Daud ngakukenca maka Dibata e me Dibata si ratur nina, "Sebab Ia menegakkan bagiku suatu perjanjian kekal, teratur dalam segala-galanya dan terjamin." Rasul Paulus pe ngajarkenca kerna kiniraturen tengah-tengah perpulungen nina, "Tetapi segala sesuatu harus berlangsung dengan sopan dan teratur." Maka pindolah gegeh bas Dibata nari, gelah pengasupna kita ngikutken pedah ras perentahNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Pasu-pasu kataNdu, pasu-pasu kami kerina. I bas Yesus Tuhan kami. Amin.